Atu cu thawngṭha lei kan kal lai i Bible ca kan van rel lai. Tuchun hi a sau sual sang ka ngaithiam mu ke hmu ka chim lo le ka non nok pah zong ka ngaithiam ko mu ka chim ding mi kha Bible kan van rel lai. Thessalon kuat khatnak a ngan pakhat 12 in 22 lakkar si lai i asinain a dihlak tein ka rel lai lo a tawite ka duhnak cacang te ka rel lai i Thessalon kuat khatnak a ngan panga a hme 19 Thessalon kuat khatnak a ngan panga a hme 19 Thiang Thlarau kha mihter hlah u. Thiang Thlarau kha mihter hlah u. Kha kan dihlak tein chim hna sih. Thiang Thlarau mei kha mihter hlah u. Thiang Thlarau mei kha mihter hlah u. Kan chungah hin mei phun hnih a um rua. Thlarau mei le taksa mei a um rua. Kan fian khawhnak hnga ding caah cun taksa mei nih taksa duhnak nih kan nun a kan hruai tikah taksa al nih kan thinlung kha a kan hliau ve le ruahnak ṭhalo taksa thilri phun tampi kha hiarnak kan nei. Thlarau mei nih a kan hliau ve ahcun cu thlarau nih cun a kan hruai ve le cu thlarau ning cun kal kha a biapi ngai te mi si. Nihin ni ah Pathian bia hi zoh hmanh u. Genesis a ngan pakhat a hme pakhat. A hramthawk ah Pathian nih van le vawlei kha a ser. Vawlei vialte hi ti thuk nih a khuh i ti cu vialte cu a mui dih. Cu ti cungah cun Pathian thlarau cu a leng ti si. Phundang kan chim si ahcun kan Pathian hi Pa le Fapa le Thiang Thlarau kan ti sia pa cung ah kan chim lengmang kha vawlei cungah Pathian nih rian a ṭuan tikah a thlarau in rian a ṭuan. Lai Baibal ahcun Pathian ṭhawnnak nih ti cungah khan a khuh dih ti. Pathian ṭhawnnak nih hin ni ni ah kan vawleipi hi Pathian nih a ka na chim i a sermi pawl kha Pathian nih rawk lo sawn lo thlarau in khan a zohkhenhmi si thlarau ṭhawnnak in. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Galaxies vialte van tuak van i arfi vialte pakhat le pakhat i ṭaih hna seh. Vawlei zong hi a ngai te tiah cun vei ah asteroid dang pakhat nih van ṭaih seh nuclear bantuk dawh si lai cu ṭihnung dawh alh viar lai cu. Cu vialte i ṭaih lo dingin a sermi khua caan vialte le minung vialte le saram vialte kha rawk son loin a zohkhenhtu vawleipi a thla a zattu kha a thlarau ṭhawnnak a si. Pathian a min thangṭhat si ko seh. A hram thok tein Pathian nih a thlarau hmangin vawlei ah rian a ṭuan. Pathian nih Moses a chawnh tik zongah Moses a hman tik zongah a thlarau in a khahter i a thlarau in rian ṭuan. Moses pakhat cu a thaba tuk i Moses hi ti cun a si kho lai lo. Na mi hna hi na hruai cawk hna lai lo. Zing zan tiang nichuah nitlak tiang bia na ceih hna nangmah hmai lawng te case poah an chuah pi ahcun zeitindah bia na ceih cawk hna lai? Na mi hna lakah hin bia thim hna la upa kha tu ah khan ka thlarau ka toih lai tiah a titu Pathian a si. Pathian min thangṭhat si ko seh. Cu a thlarau cu a toih tikah minung 70 a thimmi hna kha thlarau le khat le hruaitu le biaceihtu ṭha an hung si ve. Pathian nih Israel mi hna a hruai hna tikah hin a thlarau ṭhawnnak hman in rian a ṭuan. Pathian nih a mi Israel hna hna hin a thlarau hmang in rian a ṭuan. David zong siangpahrang ca a thimtu Pathian nih hin Pathian nih David cu tuu a khalnak hmun ah a thim i a mi hna kha a hruai hna lai tiah a ti. Pathian nih chiti a thuh i Pathian duhnak kha a zulh te lai ti kha a hngalh i cu Pathian thlarau hmang in cun rian a ṭuan i Pathian ṭhawnnak cu David cungah a um caah kha guitar tum tikah silomei khuachia an chuak cang. Guitar tum tikah hla sak tikah Pathian hla a sak tikah thlarau ṭhalo an chuak cang. Hallelujah Bawipa min thangṭhat si ko seh. Cu siangpahrang pa te cu ral tei ṭhawnnak ah khan Pathian nih a thlarau a hmang le a thuam amah kha ral doh thiamnak zong a pek. Fimnak zong a pek. Mipi hruai khawhnak zong a pek. Cu tikah cun Israel mipi kha David chan ah cun thlarau na khah caah a chan chung vialte atu tiang David bantuk minung hi an philh kho lo. Kum thong li rau cang. Zeicah cun thlarau na khat. Sihmanhsehlaw kannih Laimi nih cun Khrihfabu ah Pathian rian a ṭuan dingmi kha catang cu zat a si lai, a di pa zat a ngah lai ti bantuk kha si. Cauk cu zat a rel lai ti bantuk si. Ni nih kan i palh ngaimi cu Pathian thlarau in a khat lomi minung nih Khrihfabu ah kan hruai tikah zei thil hmanh an tong kho lo. Pathian thlarau nih a chim lomi bia kan chim lengmang tikah kan Khrihfabu ah zeitik hmanh a damnak um kho lo. Pathian thlarau in kan khah lo tikah taksa in kan khah tikah mah zawn hui in kan ṭak tikah thlarau nih a chim duhmi bia zong kanmah khan a chim kho lo. Cucu Pathian thlarau cawlcangh herhnak si. Cucaah cun kan hnunglei khan ka chim lengmang meeting nak zongah hika zong thla kan cam ah ka chim lengmang Pathian thlarau van ruah hi kan herh tuk ee ti kha si. Thlarau van ruah kan herh. Nitin kan ruah kel in kan ruah lengmang minung kel kan cawlcangh lengmang ahcun Pathian nih a kan hruai lo ahcun a si kho lo cucaah thlarau van ruah kan herh ti ka chim lengmang. Revival kong hi kan hnung le kan tuahnak khan kan theih lai. Thlarau in kan khah lo ahcun hruaitu hna hi keimah zawn ruahnak in ka khah si ahcun zeitik hmanh ah ka innchungkhar zongah kan i nuam lo. Khrihfabu zongah kaan hruaimi hna zong an i nuam kho lai lo. Ka hruaimi Khrihfabu zong aa nuam kho lai lo. Cucaah cun amah Pathian thlarau kha in ka khah i amah Pathian lamhruai ning in ka cawlcangh kha a hau ve kha cucu ka cawn pengmi sin hin ni tiang. Nihin ni ah hin Laimi Khrihfabu tampi cu phungchim an sawm zongah carel a tam a lomi kan sawm hna lai lo ti bantuk khi si. Zeidah aa sign? Ca tampi relmi cu Bible sianginn va ṭuan ko hna seh ca, trainer va si ko hna seh ca. Hallelujah. Thawngṭha chimtu le ca tampi rel zei rel thla hau DL Moody le zei ca thla rel bal zei commentary thla zau. American history ah DL Moody tuk ahodah a ṭhawng a ṭhawngmi um. Za cauk tampi rel ruang ma sila Bible ca lawng lawng he rel i commentary mat a zoh lomi si. DL Moody Bible sianginn nan hmuh ko khi tu tiang amin an dih rih lo. Zeicahtiah cun Reverend Cui Sang nih khan a chimmi kha cu Jesuh dawtnak kong kha hngalh na duh ahcun Jesuh nih a khamhmi misual nu kha misual nu kha va hal law khamhnak kong an chim khawh deuh lai ti si Farasi va hal hna hlah u. Khamh cia fa kha a theih deuh. Cucaah cun Pathian Khrihfabu caah hruaitu ding caah hin a ngai ten pastor lawng si lo Khrihfabu zong hi Bible nih a chimmi cu thlarau le khatmi an si lai ti si. Mirum an si lai ti si lo. Laimi paohpaoh nih mirum Khrihfa upa kan thiah hna. Pastor an duh paoh na chawn ngammi zeihmanh rel lomi pawl. Laimi paoh hi mi si kho deuh cathiam deuh lo cu Khrihfabu ah upa a si kho lo tiah kan ruah nubu zongah. Pathian thlarau khat le khat lo kan zoh lo. Ruah cun kan Laimi Khrihfabu zong kan hul thluahmah ko cu. A ngai te tiah cun Pathian thlarau in a khatmi nih khan kan miphun an kan hruai tikah khan a ṭha. A ngai te tiah cun ralbawi hmanh nih Pathian thlarau in khat a hau dawh. David ral tumi dawh si cu. Ral a tu bakmi si. Pathian thlarau in a khat maw khat. Pathian a ṭihzah maw ṭihzah. Ral a tu maw tu. Sihmanhsehlaw kan nih Laimi cu letnet ṭha lawng kan duh. Pathian thlarau ṭhawnnak i bochan kan duh lo. Cucaah cun hiti ning te cun ral kan tei hlei lai lo. Pathian thlarau nih a hruaimi si u law Pathian thlarau nih a hruaimi timi cu kan thinlung an Bawipa kha bawi ah kan chia le kan hruaitu ah kan chia le kan taksa mei kha thah kan i zuam amah hruainak lawng kan duh. Zu ding kho ka si tuk zu ka duh maw duh zei ruang thlaka sum taksa mei al a si. Nu le va sualnak tuah te hna hi taksa mei al an si thisa an hiarnak an si. Thlarau nih a duhmi ma kan tuah deuh lai taksa duh duhmi kan thluak nih a let khanmi ma kan tuah lai Pathian thlarau nih kan si sa se tiah kan duhmi dah si lai. Cucu sungphiat ngaingai hau mi si. Nihin ni ah hin aw van tuak hmanh u. Pentecost ni khawh i thlarau nih hruaimi Khrihfabu cu an ṭhang tuk cu. Chikkhat te dawh member a tam tuk an si cu. Cucaah cun keimah thawk in Khrihfa upa vialte zong Bawipa i bochan hna usih. Pathian thlarau i bochan hna usih. Pathian thlarau nih kan hruai seh. Kan hnunglei ah khan revival kan van tuah le khah kan van chim lai. Revival kan tuah kan revival tla kan lam. Kan lam thluahmah le kan i nuam taktak si lo mei. Hallelujah Bawipa min thangṭhat si ko seh. Ka hin kan i cim bak lo khah. Voi dang khawm kan tuah ahcun bawlung kan chuih le kan i vua pah lengmang le a donghnak ahcun annih khuapa kha sal tuk a donghnak ahcun annih pastor hna cu a ri pah ko rua a bia kha a ṭha lo ti tiang hmanh kan si. A hmaan te chim ahcun nang na kal ni kei kha na thian cu ti kha hlasak si khawm dongtu nih hna thiang. Sihmanhsehlaw atu bantuk revival khawmpi ah khan cun a a tian lai bak kan si nang na kal ni kei ka lunglen cu timi kha a hmaan bak. Zei ruangah taksa khawm le thlarau khawm ca dang bak. Laimi nih thlarau ti pawl ṭih awk le ngiat phun a kan rel. Cucaah cu na thinlung tawh na hrenh cu thlarau hi doh awk zong na thei lo si lo mei? Chimrel awk zong na thei lo. Asinain letkhan awk zong zeihmanh na rel lo cu thlarau zei rel lo dawh si cu. Thil ṭha a si komi cu tangka zong kan duh le chun tlak rian ṭuan kan i tim cu. Thlarau ca vei zei thil rian kan ṭuan, caan kan pek. Thlarau ṭhanghnak ding ca ka thlarau aa ṭhang khawh nak ca voi zeizat dah Bible na rel, zeizat dah thla na cam ve. Thlarau cu na do lo, a soi zong na soi lo. Kalet khan ti zongah na hei duh lo kha kha zeidah si kik lo lum lo thlarau si. Laimi chungah a biapi ngaingai mi, a poi ngaingai mi Laimi Khrihfa kan dih lengmang nak hi thlarau lei thil kha duhnak taktak kan nei lo. Kan taksa thil lawng kan duh. Pathian mi hmannak zong a hman ka hna lawng an tlawmpal te lawng an zulh a donghnak ahcun anmah an i za cang. Thlarau nih zeidah a ka duh timi kha saupin kawl a hau. Pathian dawtnak in atu an kum 20 leng Pathian rian ka ṭuan. Hi chungah hin kum khat ah hin Pathian hmai kawlnak caan te khi ka nei ve. Rawl thlacamnak ka nei ve. Ka fimnak kum sarih ka cawmi kha zeihmanh a si lo ti ka hngalh. Keimah ka nunnak lamhruai nih amah thlarau duhnak a si ti ka hngalh. Cucaah cun amah hi caan ka pek ve. Nifate zong ka pek. A herh ahcun zingka panga zong ka ra le kan caan ka pek ve. Laimi lakah Khrihfa kan tampi zei taksa thil kan tei lamang te cun Pathian ca hen duhnak taktak kan nei lo cu doh lo sawsawh cu zeidah a santlaih? Thlarau Thianghlim rianṭuannak va doh lo sawsawh zei santlaih na caah duhnak taktak a neimi cu Pathian nih a pek hna. Duhnak taktak kan nei lomi kan miphun kan i ṭhangh khawh lonak si. Cucu a poi taktakmi si. Cucaah cun duhnak thinlung taktak nei hna usih. Bawipa dawtnak taktak thinlung nei hna usih. Amah rian ṭuan duhnak thinlung taktak nei hna usih law a ram ca hin i pe hna usih law cucu thil ṭha bik a rak si. Hika hin Pathian bia nih a chim. Cucaah cun ka u le ka nau hna, nan lakah a hme 12 ah khan Thessalon kuat khat a ngan panga a hme 12 ah cu cun u le nau hna nan lakah thaba in rian a ṭuantu le Bawipa in an hotu le nun aan chimtu hna kha upat dih hna upat hna u tiah kan nawl hna ti si. Thlarau rianṭuannak Pathian Khrihfabu chungah hin a lang khawhnak kha ding caah cun thawngṭha a chimtu nan rian a ṭuantu hna hi nan kan upat pah hau cu. Khoika hmun hmanh ah an pastor zeihmanh an rel lonak hmun ah Thiang Thlarau ṭha ten zalong tein a cawlcang ka thei lo. Khrihfa upa zeihmanh a rel lomi ah Thiang Thlarau a cawlcang ka thei bal lo. An meeting hi siknak na khat. Pathian Thlarau nih mam cu khuachia thlarau hmanh aa phuang kho lo. Cucaah cun hikan Pathian bia nih a chim ko le ka nau hna nan lakah thaba in rian a ṭuanmi hna Bawipa nih hotu an pekmi kha upat dingin kan nawl hna ti si. A pahnihnak ah a hme 13 an ṭuanmi ruangah ah dawtnak in sang ngaingai in chia hna u. Rualrem tein um u. Nizan ah an nu hi Laimi a si le an pa hi miphun dang a simi innchungkhar ka va kal le Joy nu ka chimh. Kawl pawl sin rianṭuan khan na van cing ko lo maw ka ti ka cing. Kan nih bu an cun si lo dahawh. Kawl pawl khi Pathian an daw a daw taktakmi cu an phungki an ṭih ning hna khi a mak daw. Cu hna zong an inn ah kan kal. Sushi dawr nei mi an van kan hnu an kan vei tete an vei. Khati lawm lam ka ka nun nih a celhmi zong khi a si ka ti nak si lo. Khi tluk upat khi ka duh ka ti nak si lo. An upat ning hna khi. Laimi ah anung Pathian kan biak i kan rianṭuan tu te kan upa te zei kan rel ve lo hna ning hi. Zeitin hme kan sin Pathian thlarau cu aa phuang khawh lai, thlarau mei cu al khawh lai. Pathian rian a ṭuantu kha ṭihzah ding an si. 14 Cu bangin u le nau hna, ningcang lo in khua a sami kha chimhring hna u. Zakzummi kha an hna ngamter hna u law, thazaang a dermi tungmer hna u. Mi vialte lak lungsau in um zungzal dingin kan forh hna. Lungsau in um kha Bawipa nih a kan forhmi si. A me 15 mi zei sin hmanh ah ṭhatlonak kha ṭhatlonak in lehrul hna hlah u. Thlarau in a khatmi nih khan ṭhatlonak kha ṭhatlonak nih reh ding si lo. Thlarau nih a hruaimi hna khan kan Khrihfabu hna khunkhun pa kha zan a bian van hlah ti ko kha biak lawng la nan nan va lam u ti kha kan na kan nu pawl lam pek hna seh rawl chum thiam lo lam kha ka thei ve lo kha lam kha ti duh mi si lai lo ti cu ka zumh. Sihmanhsehlaw ṭhatlonak ṭhatlonak in rehrul ve lo ding. Huatnak bia an chim tikah kannih nih huatnak bia chim ve lo ding. Khakha kan lammi kha kan nun ah kan i nunpi ding si. si ko lo mei? Pakhat le pakhat ṭhatlonak i lehrul nih khan zeihmanh ṭhat hnem lo. Kan Khrihfabu revival a tlung ti i ṭhatlonak ṭhatlonak kan i le lengmang cu zei cu ṭhat hnem ne? Campeih tipil ing bantuk dah si lo ah banah banah cung titoih bantuk a cet zong cet kho lomi dah si lo ah cucaah cun thlarau na khatmi paohpaoh nih kan ruah dingmi cu bia ṭhalo kha bia ṭhalo leh ve lo si. Cucu thluachuahnak lam a si. Thil chia kan cung an tuah ti hmanh ah khan thil ṭha in i leh kha a ṭhami si. I lawm zungzal u ti, i lawm zungzal a fawi lo. Sihmanhsehlaw zeicah Bawipa chung i nan nunnak ah khan ngol lo thla cam u ti, thla, thla, ngol lo thla cam u ti ti. Cu si ahcun hika ka um bu zong ma thla ka cam zungzal lai, biangeih caan zong ma ka nei lai lo si lo. Thla na cam bi khan ni zan na cam mi zong kha tuchun a tam ṭhan ko. Vancung khua mi kan pa zong kha nizan na cam ko nan tuchun zong a cam ṭhan ko. Nizan na halmi na hmuh lo ngol lo thla cam rih ko si lo mei. Khrihfabu dawtnak kan neih khawhnak ah zong kan rak cam cang la tu tu zan kan cam ti lai lo tu si lo cam ṭhan ko usih. Khrihfabu hi nak kan i dawt khawhnak kan hmuh thiam khawhnak hnga thla cam deuh usih. Revival zong a tlun ṭhan khawhnak hnga thla cam ṭhan usih. Ngol lo in thla cam usih ti kha si ko. Thla cam peng hna usih. Zeizong vialte ah lawmhnak bia chim u, zeitintiah Khrih chungah cun cucu Bawipa nih aan duhmi hna si. Thlarau kha thlarau kha thlarau mei kha mihter hlah u. Cun a me pakulnak ah atu ka va ka van chimmi kha si kan tlangpi kha thlarau mei mihter hlah u. Kan hnung zarh revival a tlun ahcun biakinn zong khan atu zarh zong a tlung seh, hmai zarh zong a tlung seh, a biakinn lawng sila kan thinlung hrimhrim ah khan Bawipa lawmhnak in khat hna usih law hla kan khual kan neih lawng a si la seh kanmah bu lawng zong hi thangṭhatnak i biatak hna usih laam hna usih kan innchung zong a laam usih kanmah kan thangṭhat tikah khual khual zawh lawng i a porhlawmi a sopawmi si hlah usih ko lo mei thlarau mei kha mihter lo ding Biaphuan kha zei zumh zomhtaih hlah u hika hmun ah hin vai Lai Baibal ching nih phungchim kha zei rel lo um hlah u ti tiah le asinain biaphuan biaphuan hi a biapi ngaingai prophecy mang te hna hi a biapi ko cu biaphuan zong hi um ko cu a herh ahcun Khrihfabu na kan pek asinain biaphuangtu kha a biapi bik person kan si lo ti kha theihthiam u mang man tu zong kha mang na manh ruangah a sang bik na sinak si lo zum lo tu zong Pathian nih mang a pek ko hna cu a bena ah Pharaoh zong mang a pek ko cu mang a pek ruang amah kha mi ngan bik a si tinak si lo cu a ram ah a tlung dingmi kong ah khan Pathian nih timhtuah duh caah Pharaoh mang a pek amang a thei ma thei lai sai hlah a nunpi kho ma nunpi kho hlah amah mang man tu kha a bawi bik si ma a ṭha bik si hlei lah vision nei tu zong i uang hlah u i uang hlah u si si lo mei zeicahtiah vision nei ruah khan i uan ding pakhat hmanh um lo mang man tu si ruah zei hmanh i uan ding um lo thawngṭha chim tu si i uan ding um lo Bawipa nih a kan pekmi thawngṭha tu kha nung hna u si biapi mi si ko Pharaoh hmanh pei maw Pathian a thei lo nan mang a manh ko cu Nebuchadnezzar a man maw man tuk Pathian a thei maw thei hlah mang man popo hin ho Khrihfabu cheu mang man tu hi reng kai ngai kai ruah cu mang man tu popo reng kai bi kan si lo Pathian nih vawlei a dawt caah a kan sian lo caah rawl lai a phan caah hruaitu uktu sinah mang a pek ko hna Nebuchadnezzar mang a pek ko mang man tu pa kha a lian bik si dai sai lo a mang hmanh a philh Si ko lo mai amang a philh ko lo mai amang hmanh do thei lo cu amang kan chim na riat a chim khawh bak lo cu mang man tu lian ngai kan ruah phung zong si lo mang man kha tha Pathian an dawt ca man Pathian na ka dawt ca mang ka man Pathian na ka dawt ca vision ka hmuh keimah lennak ca si lo ka hawi ca si sihmanhsehlaw ka mang ca khan zeitindah ka nun lai Pathian nih mang a pek ko lo na lang bak ko na aa thleng lo mi kha na mang mat zeihmanh san tlai lo Cu tu cu si ruah ding mi na manh lem vang ve ko na theih ve lengmang ko aw na theih lengmang ve ko na tuah lo zei nim Nebuchadnezzar bantuk si ko cu mangman tu hen i uan ding zei hmanh lo vision prophecy tuah tu zong i uan ding um lo Bawipa an pek ca na tuah sihmanhsehlaw na pawngkap ca Pathian warning an pek si nangmah ca zong warning a si kho mi cheu cu mang a um lo a hmaan lo prophecy um lo a hmaan lo Bible zong rel fawn lo Pathian thlarau he i ton zong i tim fawn lo. Zero si alakka si. Cu cun bang na manh tikah khan Pathian nih na nun ah zeidah chim a duhmi um. Tutu kha hngalh i zuam. Daniel zong Bawipa nih mang a pek a hngal kho lo cu. Biathlam ṭialtu Johan zong khi Pathian nih vision a pek le a ṭial le a sullam a thei lo cu. Bawipa ka theihter me ka theihter me thlacam cu rawl a ul cu kannih cu mang sawsawh kan manh le a dei pe zong kan kawl lo. Faro mang manh kan manh. Nebuchadnezzar mang manh kan manh. Cu ahcun kan va uang ngai rih. A biapimi cu na mang a sullam na theih kha si. Na mang ca timtuahnak na neih kha si. Prophecy ca timtuahnak na neih kha si. Khrihfabu chungah Pathian bia phuang khomi nun maw um u a ṭha tuk ka do maw do hlah phuang u asinain nangmah nun aan rawktu dingah maw na phuang na nun rawk lo ding ralrin dah dah na phuang timi kha biapi ngai. A cheukhat Khrihfabu cun prophet um ti lo an ti an thei lo a um a um Lai Bible in phungchim kha zei rel um hlah u ti nain biaphuan kha zei rel hlah u ti zei rel um hlah u ti si ka hin Bible ah hin Bible a lettu ṭhiam ṭhiam nih khan a ṭial ve le phungchim zei rel hlah u tiah an lehmi kha Bible ṭhiam ṭhiam a lettu nih khan an ṭial ve le biaphuan kha zei rel um hlah u ti si ve prophecy zei rel hlah u ti si cucaah cun nihin ni ah ṭhatlonak kha kan lakah hin zeizong vialte hniksak hna u law a ṭhami kha fek tein lak u AIDS zong va hniksak u ti si lo cu Thil ṭha le thil ṭha lo kha nan pawngah tampi chim tung um lai, hlonh tung um lai, bia leng tung lai, zei paoh khom lai sihmanhsehlaw thil ṭha lo kha nong na law thil ṭha sim le duh nung tlak i lak hna ti si su. I hman na u. Cucu Pathian bia si deuh. A donghnak ah ṭhatlonak muisam vialte chung i thianter u. Ṭhatlonak simi muisam vialte chung i thianter u. A biapi taktak. Na hawipa nih zeitian ti zong a ṭhatlonak muisam a ken ahcun nangmah kha amah bantuk va si ve hau lo. Lampawng na kal tak uico nih wow a ti tikah amah kha wow va ti ve hau lo. A so lam paw lai la na uchin lo bak lai le dum na chuah ve cun belo bak na si lai. Si lo mei? Cucaah cun ṭhatlonak kha ṭhatnak kan kha hau. LCC Khrihfabu nih hin Pathian lamhruainak a duhmi a si. Amah aa bochanmi kan si ahcun thlarau khan kal hna usih. Thlarau lamhruainak an kal hna usih. Zaangdamnak lam kha tuak hna usih. Rianṭuan kan huam, kan huam lo ruang dah vei zaangdam kha si lo fawi. Pathian nih hruai ning te kaltu hi zaangdamnak lam a si ti kha ni an chim ka duhmi si. Kan dihlak ca Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak ko seh.